Yeah, you welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Yeah, pano tikuendera pa makamaka zikuti bwanji pa nkhondo imene. So tinalekezana pakuona kuti Iran nayonso yapereka ma proposals ake nde sitinanene kuti ndi wotani. Kupano pakali panopa aululika ndithu kuti ma proposals amene Iran imafuna ndi atatu okha basi. Yeah, so first of all Iran inanena kuti pakufunika tisainilane, tikufuna permanent peace deal, tikufuna permanent ceasefire, nkhondo ithe mwa permanent ndithu komano ndi kusainilana papepala osati zongonena kuti pa Twitter kapata mwakuti ayi inuyo mukuona kuti madilo onse amakhala osainilana papepala kusainilana tisainilane kuti akule pasakhale so ama attack ena aliwonse. One ayambire ku Lebanon, Hezbollah kumene kundithu asapange attack. Remember kuna kuti ku Hezbollah ndi mabomba kwana 150,000 mabomba amene pakali pano pa Hezbollah ili nawo ndithu osewa ndithu chero olunjika ku Israel. So iwo anena kuti tikufuna nkhondo itheretu completely kutheratu pasapezeke so ma attack ena aliwonse kumano ku mbali yokhuzana ndi Hezbollah, Irani pakhale permanent ndithu ceasefire yokhazikika. Chinthu choyambirira chimene Irani imafuna ndi chimene chocho. Number 2, akunena kuti America ichose blockade yake imene yayika kunyanja kucha. Remember akunena kuti mafuta okokosa kudutsa bwinobwino yayi akudzaza m'mapaipi, right, Kurk Island kucha. So zimenezo ndithu zitha kupeza zoti zapereka mavuto ena ndi ena kumbali yakhoza amene maripoti ambali nayi. Kumano maripoti ena asondona kuti 500 million per day equal like Iran sikupanga 500 million imene ndi per Trump's claim. Mina kunena Trump right mbali yake imene siri kuzozo kuti zotsatira zokona sometimes timapasidwa materials oti ndamba limodzi, right, mwabe still we have to say, you know, tikuenda kunabe kuti mzadzi waso kuti materials wa anenedwa komano ndamba limodzi yokhai. So kumbali yoyambirira kuti mapaipi kumbali ya ku Iran akuti mapaipi ndithu mwadzaza crude oil mafuta aja oti nangasisa kutulukete. So zitha kupeza tiza mapaipi aphulika and something can happen. So Iran ikufuna kuti blockade iyi yotsedwe ya America pena akundithu mafuta ayambeso kuyenda mmene akuyendera. And number 3, Iran akuti itsegula Strait of Hormuz, kutsegula kuti tsegula kuti basi tatsegula panopa tiyeni ndithu tsopano tizikhala mmene ndithu timakhalira. Akuti zinthu zimene zikachitika basi kenako ndithu tikhale tukambirana tsopano pampando, kukhala pampando kumakambirana nkhani khuzani za nuclear kuti zikhale bwanji. Simple, koma izozo zitatha kale. Maiko achiluya mukudziwa mwa Pakistan inankha kuna kuti ifeyo potengera ndi maiko onse achiluya tikugwirizana nazo zimene zizi kuti makamaka zitheke at least makamaka ti mmene dziko likhaleka stable bwinobwino. Tifana pano zinthu zayima dziko layima especially kunkhani kuza ndi mafuta, right. So at Trump uthenga uja kuti apeza spokesperson wa White House anavomereza kuti uthenga wafika komano at Trump response yawo anena kuti okay kumasa anakambirana anakhala meeting ndithu kakambirana za mapoints acha komano afterwards at Trump yankhulawa anena kuti akuti sakusangalasidwa ndi offer imene Iran yapereka, sakusangalasidwa yayi. Trump kuyankhula ndimene kuti sakusangalasidwa ndi offer imene Iran yapereka, mapoints amene Iran yapereka acha iwo sakusangalasidwa nawo. Nde sirudzizo kuti iwo asangalasidwa ndi chani tsopano koposera kuthetsa nkhondo. So apa pamene tsopano sitikudziwa kuti what will be the next chotsatira chikhale ndi chani tsopano. Apa Abbas Araghchi abweriranso kuchoka ku Russia kuja abweriranso ku Pakistan chifukwa I think ku Pakistaniku ndikumene tu kumakhazi zambiri nthu zokambirana. So akatenga kunzeru kubwera I think deputy yake imakhala ndithu ku dziko la Pakistan. So munkhani zina dziko la tuna kuti United Arab Emirates
yatuluka mu mgwirizano ali pakwambira pa 1 May yatuluka mu mgwirizano wa OPEC kama ti OPEC, right? Bungwe limeneli ndi bungwe limene analipanga linayambisidwa ndi dziko la Iran mzaka zambuyozo, and muli maiko kwana 12 ndi muliso ma friends mmene momwe ntchito ya bungwe limeneli. Maiko tukamba apawa ndi maiko amene amapanga produce oil, okay? So amafuna zoti mafuta azikhala especially mafuta amene amapita ku dziko, right? So iwo amapanga produce 30% ya oil ndi amakumana every 6 months ndi kumapanga ndi kumayika mitengo ija kuti mtengo ukhale choncho at least mwa affordable kuti at least ndi kumapereka kuma suppliers. So ma suppliers ife ngati maiko sauka chanchana timagula kwa suppliers aja amene amagula mafuta kuchokera kwa iwo aja. So ndi bungwe lithu likulu kwambiri moti amene amatsogola ndi Saudi Arabia. Bungwe limene lolo ngakhale kunena zoti America imodana na bungwe limene moti pakana manena kuti akalisumira ku court, akalisumira chifukwa cha akasumira members a OPEC abungwe limene lili. Chifukwa cha America imodana ndi bungwe limene chifukwa America imafuna mapanga zinthu mwachisawawa. Bungwe limene kuti lisapezeke ndio mitengo izingokwera like one, mitengo itha kukwera imene ingakhalire. Number 2, komanso mitengoso amene kapena bweyayi pakozokhala inflation. Chifukwa bungwe ili limayika mulingo kuti okay, awa ni mafuta amene tingapange supply nanga amene choncho ngati kuwapanga maintain zilingali kuti ngoti sono mafuta akachuluka so zilingali mema khala ndalama ku banki kuja ku Reserve Bank of Malawi kuti ayipange print kwambiri ndalama ichi ayipange print kwambiri papezeka inflation, papezeka ikumana ndi vuto lona kuti ndalama ipezeka yambiri koma chikhala chopanda ntchito chindalama chija. Ndalama imene ipezeke pa mulingo lona kuti izimashana ndi ntchito kuti anthu agwire ntchito kuti apeze ndalama. Koma tingolekeza kuti okay, tingolekeza kuti aliyese mthumba mwake muli 1 billion, tingolekeza aliyese mthumba mwake muli 1 billion angagwire ntchito ndani? Palibe ntchito sichitika chifukwa anthu amagwira ntchito kuti apeze ndalama. Then ndalama chitongo ziti ilipo kale aliyese wakhala bwana. Yeah, so pamene kuti ndalama ipange controlled, pamene kuti ndalama ayipange azipaka control mwacho chimudzi ngati mafuta kuti adulusireso ambiri kwambiri ndikuti singagwire. You understand? Singagwire pazapezekaso mafuta ena akeso amene angapezeke pankana kuza ndi achipaso choyambirira chinaso ine achipa kwambiri achipa. So ndalama sizipezeka kwenikweni chinthu chikachuluka madzizo zikakhala zopezeka demand and supply mukudziwaso imeneyo. So bungwe limene limakhala kuti likuyesesa kupanga choncho pamene America simafuna zimene zifuna. America ndi consumer wankulu kwambiri amagwisa ntchito mafuta kwambiri komanso ndi supplierso pa ikhaso America. So America simapanga matukutu kwambiri fati bungwe limene lili amene amene lisogolera ndi Saudi Arabia, right? Ndi maiko 12 ndi liso ndazi nzawo bungwe li ndazi nzawo ngati Russia chan kwafika sokoso, right? And pali nthawi ina yakenso imene munaliso Qatar ngati mwakemonso, right? Koma Qatar inatuluka chifukwa anakhalashana anayambana pa nkhani kuza ndi kupanga pump like ena amafuna zipanga like kwambiri, you know, some I mean like if you say tupanga produce mafuta ambiri titulise uko. So ndi Qatar inangora akulu ife tutuluka mbungo limene. So UAE akwana zoti wa kwambe pa 1 May bungwe limene tu akutulukamo. So I don't know what anaweza kuti bungwe li kweni mmene kambira kale kuti limathandiziraso kumbali khoza ndi kukhala stable kuti mitengo ikhale stable komanso mafuta akhale stable, right? Mafuta akhale stable, mitengo so ikhale stable iziyenda minama indera mucha kupanda yo wantu something. So anyway komabe nkhani khoza ndi OPEC tizailongosola bwino abatangoyo ngosola ngasifo tapalizani nkhani zina komanso ikutuluka so bya ikutuluka mu minimum. So tena tikamaza longosola kuti nkhani khoza ndi OPEC sizana abo kuti kuti zokhala banje. So guys, thank you so much Malawi and Canada.